Hemepo alongjon, hemepi jengron, saiba ning tokpik. So non chenam ta nening dokpik kangjang ko pian salone. So lamo te ko bihek pen karjuju he. Oh, ko lale karju te mek jang mai jang mai. Mek jang mai chot kali, nephan ke nepei ke mek nangpajang alun lo lagi. Oh, chenam ta ning kedok alam le rok dilo. Koson na. Ai ko chethan de tumu so ithang le puhum. Bang chethan horlo non along. Arloso ke narta par tanglo niki. Kopi apot? Ai ko ningkan 22 angbong pen ningkan 30. Oh. Laso angbong adak osomar amahang pathek nangji ta ho. Lapu pu he? Anke neke non anta ining kachedok arloso si avedet lang ko. Ningkan 30 bai si kelelo nangke? Kelelo anparke. Ai, lapu pu he? Lapu. Kopilo la government men dong nangpathiklo ma? Government men si kapathiklo pu ko. Ai, ko ante. Kopulo nangke ante? Kopula, rike ridun langlanglo yo. Ridun langlanglo ke di? Ridun langlanglo. Koson da ko bolon. Hei, ko chethanlo te arje ke jok ta ledun e laso arloso aphan ke. Arje, abolon, kethe, kiding. Angton amatsi. Jo, kopilo pupo ho. Langjok plotlo. Angton ta chokplanglo lagi. Kechokji ason elong ta avelo. Arloso atenglo bo. Arloso atenglo. Lapu-an arje keme pulote kungripi atenglo bo ko. Ai ko, ne hem adung akungri ke an akelang no si lapen pangbarlo pote o ko ho no jake er ta pudun de. Ai. Ai kalilo ho ne nangthanpo. Laso arloso arje keme thu ke ahi ta ave ma pu kachitheng lang ta pudun de. Firtar lep ma pu an. Po, lapu-an arje keme le he. La-an arje keme ne bihek thek pen ne la-an theklongle lang. Ne ta theklongle pin lang ko, nang longle nang langdun matik lo bo. Nang langdun ta me. Chok budi. Chok, chok. Mo nang chetong teng pon tha de. Chok, chok, chok. Thalang ko ne ahok ta la non an chotang an po bon ne ko lang de. Kalang. Oh. Koling thitang alo. An chot lap lo. Oh. Mai, ne ta nang chingtung ong lo ti ho. Thalang ko. Eko, eko. Oh. Thalang lo ho arju ta. Ate do mene arju ta ko. Ate hanang patai bithau. La ne je pung, basin tak do long ne ho pan chitarik chana. Oh. Thalang lo ti. Oh. Chetong nang, chetong nang. Ti ha. Mai ne ke yat ra chethap te lo, kuna ra sada mahu. Or ha ne kon ne gang nem ki unu ya bang le. Oh, oh. Ti ha. Oh, oh. Oh. Oi, ko, baha, ne nang nangchinghon hi ma, nangchinghon nangdetlo bonte. Ko. Ko, ya monit mati le yo. Arloso kachingki pulote aphir aphar avelo ko-an bak tong ke merel ne arloso. Ahi ave pin arloso ke ne theklongle pin na. Chainong hi yo. Later. Chetong dam lok te koson pulo ho. Dak non an arje keme riga bang ke rengdung ne ke theklong lok pen thi dam ji bo. Sorry, sorry, korpi, nang ro-oi lo ho. Suda pitang dele sorry nang puta le belo. Korpi, nang number nang tekang kilo ma? Ne number ke la ne sender number chelo ho, nang mahang lo nang tekang po. Ish, kopi amang lo lake ho, la-an set keprek je ke. Ai, pine ding hak jagi ma pima laho pini. Few moments later. Opa, vang bilang mo ko ho. Phere ong, vang serang ho. Nang chingtung ong ho. Isi dang nonghong bo pule avedet lo. Wang klap na la. Hello. Oi, so. Konat lo nangte ke? Nete? Oh. Komat lo? Jo, dak number kedo e ho. Eh, laso number e ho. Oh. Lake ne number lo ke ante. Eh, nang pinak ma. Facebook along nang halo ma Julie pu. Oh, kalang lo. Kopi answer lo ante nang kithi varet ke. Mai Facebook along ke ne pen aparji nang nak mati. Nang la-an thi pu ne chinine he, non ke pu nang nak lo ke jo. Nang amat ta lo he ante. Kopilo? Facebook along ke risomar ateng non ne po ante nang si sarmunak lang bo. Kopulo ma bok. Nangphan nangpondet te neke ne osomar atum don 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 vet pute mo ne therak meme pu. Nangphan ne nangdokok pulote nang ke ningkan hini aphi te chevoilo, neke hemi pilo do nangpo. Pu kalilo. Nang mo aphi nangning honduk do nang ret ponte la kolo ba la tangka si kaphon de kangpo chole chenam nam rahen nam de ba. De, da. Ni han han binai chiro bo. Bong, chiru re re no, joho. Phangodong awai, phere re mana. Dah, dah, dah. Chole nang nam bidam pu. Nang hane gari nang tha pon dam mo, klupon bop te, nian serious pu bo. Dah, keng mena melo dah. Bo. Ojoi abong aling mala yo. Puru call nang le. Hello. Oi, Pong Tere. Nang bong aling ma ko la yo. Nang bong mai chinglit pikri ko. Ha? Lason ma? Ku pusi somnit kacheplang hai mati ko la. Ne ko lahan ke mehai pating puta hang ingtung te. Ku pusi la arta hoi pin lang ne bong hang chingki hai mati ko. Lahan ke POCSO Act ateng pen, aron atang ateng pen, itum ingsai ponlo nang. Bang oi nang ta, non ma. Itum tet pung nang. Ne ta hala Sarpimar Society lapen ke la Klarbong News anta ne non kehang lo. Oh de, dame, pali nang. To, to. Sarpimar Society President. Oh, hello. Manpeng karthat nai bang. Oh, nangli pini neli hem vangvek nangji. Pi pon ma pulo tangte neli mu aphan bang chokat pon rap detlo. Arta avepin lang. Lasi nanglitum nang ingsai dunvek nang. Non amat vang iknon. Neli nang ihong ikok le jo. To, to, to. De, de ho. Ahem le tupak na. Oi, to, to. Thala. Kardom nelitum. Oh, kardom, kardom. Pini neli nanglitum aphan achophap alamthe abang lalo. Oh. Nelitum kesung. Oh. Hala neli ingjirpi. Ya. Arta ningkan 13 avelang. Oh. Neli jirpo abang kat pon rapjuilo. Lasi pini nanglitum nang rapdunvek nai. Nang ingsai dunvek nai. Nang ingsai dunpo bo. Chingsai, chingsai dam, chingsai dam, chingsai. Oi, to, to. Chingsai nangpo la. Lalo chorolo lapen apu reporter sitame dolo. Pini thuke nanglitum la news channel langno. Pini ban men sitame sap pik nangji. Sap pik nang. Rat palang nang. Dah, dah, dah. Nang kopusi arta avepin ningkan 13 aphan nang kachingki hai mati ko. Lata kaprek kali ajirpo apok angjirpi aphan nang. Mai ko, ongsar ahokpet alam chipulo pote nangli ta chokche de, ahokpet alam lo lake. Nangli ta jongsi ahok hak nang ingjirpi do pote nangli ta batai si bang hem chepon dam ko. Noi neke nang ingjirpi an theklongle pin mati. Ne chini pin lo van detlo. Neli ingjirpi do puke. Ha, dak newspaper along tarham helo. Chinilo, ako nangli, neliphan jirpo-et ke, neli hem vang pen. To nang hang pame puson, ihu ponpe puson te chok, neli ta nang chedon nonji. Non ke nangli lapusi keklem. Ba kopulo, di? La, kala, kala, kala. Oho. Chinine detlo ti kong. Chinine detlo puna tum, puna tum. Oh. Ahokpet alam ke lapu lo ongsar de. Hala Himanjui Ingti kipu. Ningkan 22 pen ningkan 30 angbong. Jo, tapi mar osomar amahang pathek nang do. Amatsi neli ke jong jirpi ta langle mat nang van detlo neke. Chokche det sitame nang diya danun pi along sa. Nanglitum labangso aputhak kopisi mane koson akangsai si kipi yang tu nanglitum nangthan pachini paklar dak pen nangthan paklar. Nelitum abang ke kangsai abang ke lapu helo, a-oso le arta kedo-o puta kali, alangli abang pondetlo pusita kosonlo alangli hem pachingthur pon thekji ke. Kosonsi alang abuchi pon thek. pon nonsi pondet chot. Mo anke alanglitum abangke pinap pinap tik abangke kopi tong alangli matha pune. Loban ason alongsi tinlok pulote kosonlo lasi prapjin pen lake mesen pen ingsai mesen si ingsai nangpo. Lasi nanglitum tong kangsai ikji ma mate police arideng tong kipi ikji ma mate koson ajatlo nanglitum than ik thate. Police arideng jongsi kipi pulote labangke lat alanglitum aphan ke labangke pajok plotpo. Non akai abangke alanglitum non ke la rat pen ingsai det nang la adang ko angton. Ilitum ta sarla sarthe do, kethe keding do, ladak ingsai pame si alanglitum aphan. Hang pensi alangli pachekak sita pachekak nangji. Mate koson atong alanglitum kachechak ma sita alanglitum aphan abangke abujok kave pen chetong longle. Alo nanglitum abangke la rong pensi kangsai ikji pulo. La rong la gaonbura atum pensi ingsai ikji bai long tik la. Chorolo, chorolo. To, Juli nang lapu bang, kopisi kepet dun ven lang. Lapu bang nang. To, sarpimar ta lam pong bom pu. Ingsai nang, to. Nangtum cholo. Hem da.